Yo siempre creí que el amor era algo simple, como el sol que se filtra entre las hojas de los castaños en Santander, cálido, predecible, y solo para los que se atreven a mirar hacia arriba. Hasta que ese verano en la granja de mi familia, con el hermano de mi mejor amigo a mi lado, todo se rompió en pedazos afilados que aún me cortan por dentro. Y lo peor, no fue un rayo de luz lo que me iluminó, sino la oscuridad de un secreto que me obligó a cuestionar si valía la pena ser yo mismo en un mundo que me pedía callar. Me llamo Javier, tengo 28 años, y vivo en un pequeño apartamento en el centro de Santander, donde el ruido de las olas del Cantábrico se mezcla con el bullicio de la gente que finge no verte si no encajas en su molde. Soy profesor de literatura en un instituto local, de esos que aman las palabras porque en ellas puedo esconder lo que no digo en voz alta. Mi vida era un equilibrio precario, clases por la mañana, cafés solitarios por la tarde, y noches en las que releía a Lorca para recordar que el deseo prohibido no es un invento moderno, sino una herida abierta desde siempre. Pero había un vacío, un hueco en el pecho que ni los libros ni las cervezas en la plaza porticada podían llenar. No era solo soledad, era el peso de saber que mis deseos, esos impulsos hacia otros hombres que me visitaban en sueños y me dejaban temblando, eran un tabú en mi propia piel. Mi mejor amigo, Marcos, era el ancla que me mantenía a flote. Lo conocí en la universidad, en una clase de poesía donde él recitaba versos con esa voz ronca que hacía que las chicas, y yo, en secreto, se derritieran. Marcos era todo lo que yo no, extrovertido, con una risa que llenaba habitaciones, y un trabajo estable en una agencia de publicidad en Bilbao que lo mantenía viajando. Vivía con su familia en las afueras de Santander, en una casa grande rodeada de viñedos que su padre había heredado. Pero Marcos no era solo un amigo, era mi confidente, el que me arrastraba a fiestas donde yo fingía interés en mujeres que no me importaban, solo para no romper el hechizo de nuestra amistad. Javi, relájate, la vida es demasiado corta para leer tanto, me decía siempre, palmeándome la espalda con esa familiaridad que me hacía sentir seguro y, al mismo tiempo, expuesto. Entonces llegó el verano de 2023, ese que empezó como cualquier otro, caluroso, perezoso, con el olor a salitre impregnando las calles empedradas de Santander. Mi familia tenía una granja vieja en las colinas de Liencres, a unos 20 minutos de la ciudad, un lugar que heredé de mi abuelo y que usábamos para desconectar. Era un refugio de madera y piedra, con un huerto descuidado, un establo donde pastaban unas pocas vacas, y un porche que daba a un valle donde el mar se asomaba como un secreto lejano. Yo iba allí para escribir, para escapar del ajetreo, pero ese año Marcos insistió en que lo acompañara con su hermano. Jorge necesita un cambio, Javi. Ha estado de mierda últimamente. ¿Y tú? Bueno, tú siempre necesitas aire fresco. No pude decir que no, Marcos era familia para mí. Jorge. Dios, si hubiera sabido. Lo había visto un par de veces en reuniones familiares, siempre al fondo, con esa aura de hombre callado que no pide atención pero la atrae como un imán. Tenía 32 años, 3 más que Marcos, y era el opuesto de su hermano, alto, de hombros anchos forjados en años de trabajo manual, con el pelo oscuro revuelto y ojos verdes que parecían absorber la luz en lugar de reflejarla. Trabajaba como mecánico en un taller de Torrelavega, arreglando tractores y coches de pescadores, con las manos siempre manchadas de grasa que no se quitaba ni con jabón. Jorge no hablaba mucho, cuando lo hacía, era con una voz grave, medida, como si cada palabra costara un esfuerzo. Marcos lo describía como el fuerte de la familia, el que se había quedado para cuidar a su madre viuda después de que su padre muriera de un infarto 5 años atrás. Pero yo veía algo más en él, una tensión en la mandíbula, una forma de mirar al suelo cuando la conversación se ponía personal, como si cargara un peso que nadie más notaba. Llegamos a la granja un viernes de julio, con el sol cayendo a plomo sobre el asfalto de la autovía. Marcos conducía su viejo Seat, con la radio sintonizada en cadena SER, riendo de chistes malos mientras yo iba en el asiento trasero, observando el perfil de Jorge en el espejo retrovisor. Él iba callado, con una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus brazos, y una mochila raída a los pies. Gracias por invitarnos, Javi, murmuró cuando paramos, extendiendo una mano callosa que engulló la mía en un apretón firme. Su piel era cálida, áspera, y por un segundo, solo un segundo, sentí un cosquilleo que atribuí al calor. De nada, respondí, soltando rápido, como si quemara. Los primeros días fueron un ritual de rutina falsa, desayunos con pan tostado y café fuerte en el porche, tardes cortando leña o reparando la valla del huerto,
Noches alrededor de una fogata donde Marcos contaba anécdotas de la uni para romper el silencio. Yo me sentía cómodo, casi normal, hasta que Jorge y yo empezamos a quedarnos solos. Marcos se iba a la playa con amigos locales, dejándonos para que arregléis lo que sea. Y así, en el silencio de la granja, con el zumbido de las abejas y el viento susurrando en los pinos, comencé a notar cosas. Como Jorge se inclinaba para clavar un clavo, el sudor perlando su cuello. Como sus ojos se demoraban en mí cuando creía que no lo veía, como, al pasar un martillo, sus dedos rozaban los míos con una electricidad que no era accidental. No era solo atracción física, aunque Dios sabe que lo era, con esa forma en que su cuerpo se movía, sólido y vivo, como si la tierra misma lo hubiera esculpido. Era algo más profundo, un reconocimiento. En sus silencios, yo veía mis propios, las noches en que me despertaba sudando, soñando con besos que no podía tener, las miradas robadas en bares de Santander, donde un roce accidental me dejaba el corazón latiendo como un tambor. Jorge no hablaba de mujeres, no como Marcos, que presumía de conquistas. En cambio, contaba historias de la granja de su infancia, de cómo su padre lo llevaba a pescar al Saja, y en su voz había una melancolía que me hacía querer tenderle la mano, decirle que entendía, que no estaba solo. Pero el miedo era un muro. En Santander, en mi círculo, católicos devotos, familias tradicionales donde el «que dirán» es ley, ser gay no era solo un secreto, era una sentencia. Mi propia familia, con su devoción a la Virgen del Mar, me había educado en el silencio, el amor verdadero es puro, Javier, no esas desviaciones que ven en la tele. Y yo había aprendido la lección, enterrando mis deseos bajo capas de normalidad. Con Jorge, sin embargo, el muro empezaba a agrietarse. Una noche, después de una cena de sardinas asadas, nos quedamos solos en el establo, limpiando herramientas bajo la luz amarilla de una bombilla. Marcos dice que eres el listo del grupo, comentó él, secándose las manos en los pantalones. Pero yo creo que llevas algo pesado dentro. Su mirada se clavó en la mía, y por un instante, el aire se espesó. Tal vez, respondí, el pulso acelerado. ¿Y tú, qué llevas? Él sonrió, una curva triste en los labios. Lo mismo que todos, Javi. Lo que no se dice. Esa fue la primera grieta. Los días siguientes, las conversaciones se volvieron más íntimas, recuerdos de infancia, sueños rotos. Él me habló de su padre, de cómo lo había pillado una vez mirando a un vecino con ojos equivocados, y la paliza que siguió. Me dijo que era un pecado, que lo arreglaría con trabajo duro. Yo le conté, en voz baja, de mi primer beso robado en la playa de El Sardinero, con un chico de la uni que desapareció al día siguiente. Nos reímos, nerviosos, pero en esa risa había un puente. Y luego, una tarde de tormenta, cuando el trueno retumbaba sobre las colinas y la lluvia azotaba el tejado, nos refugiamos en el porche con una botella de Rioja. El alcohol aflojó las lenguas, y sus manos, esas manos callosas, encontraron las mías. Javi, ¿alguna vez has sentido que no perteneces?, preguntó, su aliento cálido contra mi oreja. Asentí, y antes de que pudiera pensarlo, sus labios rozaron los míos. Fue suave, tentativo, como si temiera romper algo frágil. Pero cuando respondí, el mundo se inclinó. Esa noche, en la oscuridad de mi habitación, con el eco de la lluvia, supe que había cruzado una línea. No era solo un beso, era la promesa de algo real, algo que me aterrorizaba y me liberaba a partes iguales. Pero el miedo susurraba, ¿y si Marcos se enteraba? ¿Y si la familia? Santander no era Barcelona, aquí, los secretos se pudren en el aire salino, listos para explotar. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas, como caminar por la orilla del mar en marea baja, cada ola te lame los pies, prometiendo más, pero sabes que el agua fría puede arrastrarte. Jorge y yo nos movíamos con cautela, robando momentos en los rincones de la granja, un roce en el huerto mientras arrancábamos malas hierbas, una mirada prolongada al atardecer desde el establo. No hablábamos de lo que significaba, no hacía falta. Sus besos eran urgentes ahora, con el sabor a tierra y sal de sudor, y en ellos encontraba un refugio que nunca había conocido. Por primera vez, me sentía visto, no como el profesor callado o el amigo leal, sino como Javier, entero y deseado. Pero la realidad de Santander se colaba como la niebla matutina. Marcos notaba algo, o eso creía yo. Estáis muy callados los dos, ¿eh?
tramando algo, bromeaba durante las comidas, sirviéndose más paella de conejo. Jorge desviaba la mirada, yo forzaba una risa, pero el nudo en el estómago crecía. Mi amigo era mi hermano de elección, lo había visto llorar por rupturas, lo había consolado en noches de resaca. ¿Cómo traicionarlo así? Jorge era su sangre, el mayor que siempre lo había protegido. Y sin embargo, en la quietud de la granja, con el viento meciendo los manzanos, el deseo ganaba terreno. No podemos seguir así, le dije una mañana, mientras ordeñábamos las vacas en el amanecer rosado. Él se enderezó, limpiándose el sudor de la frente con el dorso de la mano. Lo sé. Pero, Javi. Esto es lo primero que siento de verdad en años. Sus ojos, esos ojos verdes como el mar en calma, me suplicaban. Y yo cedí, porque ¿quién soy yo para negar el fuego cuando arde? La Vica CHA me empezó a acumularse como nubes antes de la tormenta. En la ciudad, mis llamadas a mi madre eran un ritual de mentiras piadosas. Sí, todo bien en la granja. Marcos y Jorge son geniales. Ella, con su voz teñida de rosarios y reproches velados, respondía: cuídate, hijo. No te juntes con gente que te aleje de lo correcto. ¿Lo correcto? En Santander, lo correcto era casarse con una chica de barrio obrero, tener hijos que jugaran al fútbol en la playa, y enterrar cualquier desviación bajo capas de trabajo y misa dominical. Yo lo sabía porque lo había vivido, mi primo, el que se fue a Madrid por trabajo y nunca volvió, el que la familia mencionaba solo en susurros como pobre perdido. Jorge tenía su propia cruz, su madre, una mujer devota de las de procesión en Semana Santa, que lo presionaba con indirectas sobre el encontrar una buena chica. Ella no sabe, me confesó una noche, tumbados en el heno del pajar, con las estrellas filtrándose por las grietas del techo. Pero lo intuye. ¿Y Marcos? Él me miraría diferente. Las tensiones se enredaban como las raíces bajo la tierra. Marcos empezó a hacer preguntas: ¿dónde estáis siempre? Os perdí el otro día en el bosque. Yo balbuceaba excusas, reparando el tractor, recogiendo leña, pero el aire se cargaba de sospecha. Jorge se volvía más distante en presencia de su hermano, su risa forzada, sus hombros tensos. Y yo, en mi interior, sentía la daga del sacrificio, callar por amor a la amistad, imitar la normalidad por miedo al rechazo. Cada noche, después de que Marcos se dormía con su ronquido familiar, Jorge se colaba en mi habitación. Sus brazos me envolvían, su cuerpo duro contra el mío, y en el silencio, susurraba promesas: nos iremos de aquí, Javi. A algún lugar donde no tengamos que escondernos. Pero yo sabía que era un sueño frágil, Santander nos tenía atrapados en sus redes invisibles. Una tarde, mientras caminábamos por el sendero que bajaba al río Pas, el peso se hizo insoportable. El sol filtraba rayos dorados entre los robles, y el agua murmuraba como un secreto compartido. Jorge me tomó de la mano, entrelazando dedos con una ternura que contrastaba con su fuerza. Te quiero, Javier, dijo, las palabras colgando en el aire como humo. Fue la primera vez que lo oí, y me paralizó. Amor. No deseo, no atracción, amor. Mi garganta se cerró, lágrimas picando en los ojos. Yo también, respondí, pero el miedo me ahogaba. ¿Qué pasaría si Marcos nos viera? Si la granja, este refugio, se convertía en nuestra ruina. La de Nenen crecía con cada día. Empecé a notar moretones invisibles, el rechazo sutil de mi propia reflexión en el espejo, la culpa que me roía al pensar en mi familia. Jorge, por su parte, se endurecía, sus silencios se volvían abismos. Una noche, durante una cena tensa, pollo al horno y vino tinto, Marcos soltó una broma inocente: Javi, ¿tú no sales con nadie? Deberías probar con esa enfermera de la residencia, la morena. Reí, pero Jorge se levantó abruptamente, murmurando algo sobre revisar el generador. Lo seguí al exterior, donde la luna plateaba los campos. No aguanto esto, dijo, golpeando la pared de madera con el puño. La sangre brotó de sus nudillos, y yo la limpié con mi camiseta, el corazón hecho trizas. Estamos destruyéndonos, susurré. Él me atrajo contra su pecho, su respiración entrecortada. Vale la pena, Javi. Tú vales la pena. Pero el sacrificio me consumía. Imaginaba escenarios, contárselo a Marcos, ver la traición en sus ojos, o peor,
que se enterara por accidente y nos odiara a ambos. En Santander, las familias no perdonan, se cierran como conchas, dejando fuera al que no encaja. Yo había visto divorcios, escándalos por infidelidades heterosexuales que se susurraban en las plazas, pero un amor como el nuestro sería un terremoto. Así que callaba, sin por la paz frágil, dejando que el dolor se acumulara como bilis en el estómago. Jorge lo sentía también, sus besos se volvían más desesperados, sus abrazos un ancla en la deriva. Y entonces, la grieta se ensanchó. Una mañana de agosto, con el calor pegajoso envolviendo la granja, Marcos anunció que se iba un par de días a Bilbao por trabajo. Vosotros quedaos tranquilos, arreglad lo que sea. Su abrazo fue cálido, confiado, y cuando se marchó, el silencio cayó como una losa. Jorge y yo nos miramos, libres por fin, y corrimos al pajar como animales heridos buscando cobijo. Allí, entre el heno que pinchaba la piel, nos entregamos sin reservas. Sus manos exploraron cada curva de mi cuerpo con reverencia, sus labios trazaron mapas de deseo en mi cuello, mi pecho, más abajo. Eres mío, gruñó, y yo me perdí en él, en el ritmo de nuestros cuerpos que se fundían como arcilla bajo el sol. Fue éxtasis, liberación, pero también un presagio, en la vulnerabilidad del placer, habíamos bajado la guardia. Al día siguiente, exhaustos y radiantes, bajamos a desayunar. Pero el teléfono de Marcos vibró en la mesa, un mensaje de voz. Lo puse en altavoz por error, y la voz de mi amigo llenó la cocina. Chicos, ¿qué coño pasa? Mi madre me llamó histérica. Alguien os vio en el río, besándoos como maricas. ¿Es verdad? Llamadme ya. El mundo se detuvo. Jorge palideció, yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. El secreto, ese hilo frágil, se había roto. El mensaje se repetía en mi cabeza como un eco en una cueva vacía, amplificando el pánico hasta que el aire de la granja se volvió irrespirable. Jorge se quedó inmóvil, con el teléfono en la mano, los nudillos blancos como hueso. Mierda, murmuró, su voz un hilo quebrado. Yo intenté responder, balbuceando excusas incoherentes, debe ser un error, un malentendido, pero las palabras se disolvían en mi boca como sal en el mar. ¿Quién nos había visto? ¿Un vecino curioso con prismáticos, un excursionista en el sendero? En Santander, los ojos están en todas partes, las colinas no esconden nada cuando el sol lo ilumina todo. Llamamos a Marcos, pero saltó el buzón. El silencio que siguió fue un abismo. Jorge se sirvió un café con manos temblorosas, yo me hundí en una silla, el corazón martilleando contra las costillas. Se acabó, dijo él al fin, rompiendo el hechizo. Sus ojos, antes verdes y vivos, ahora eran pozos opacos. Mi hermano. Él no lo entenderá. Nadie lo hace. Intenté consolarlo, rozando su brazo, pero se apartó como si quemara. No lo entiendas mal, Javi. ¿Es que? ¿Y si nos odia? ¿Y si mi madre se entera y me echa de la casa como a un perro? Su voz se quebró, y por primera vez vi al hombre fuerte desmoronarse, hombros caídos, lágrimas surcando el polvo de su rostro. Yo no estaba mejor. El pánico me atenazaba el pecho, un nudo de vergüenza y rabia. ¿Por qué nosotros? ¿Por qué en este rincón de Cantabria, donde la tradición pesa como las montañas, teníamos que pagar por amar? Recordé las historias de Lorca, el poeta fusilado por ser quien era, y me pregunté si el progreso era solo una ilusión para los que viven en las grandes ciudades. Santander, con su elegancia decimonónica y sus playas llenas de familias felices, era un telón de fondo cruel para nuestra verdad. Pasamos el día en una niebla de negación, limpiamos el establo con movimientos mecánicos, comimos en silencio, evitando mirarnos. Cada crujido de la madera, cada susurro del viento, era un recordatorio de nuestra exposición. Al atardecer, Marcos llegó como una tormenta. Su coche patinó en la grava, la puerta se abrió de golpe, y allí estaba, con el rostro enrojecido por la ira y el viaje. «Explicaos», gritó, irrumpiendo en la cocina donde Jorge y yo intentábamos fingir normalidad con una partida de cartas. Sus ojos saltaban de uno a otro, buscando traición. «Mi madre dice que un viejo del pueblo os vio en el río, abrazados, besándoos. ¿Es una broma de mal gusto o qué coño?» Jorge se levantó primero, pálido pero erguido. «Marcos, escúchame». Pero mi amigo lo cortó, señalándolo con un dedo acusador.
Tú, mi hermano. ¿Con Javi? ¿El tío que es como un hermano para mí? Esto es asqueroso. La palabra asqueroso me golpeó como un puñetazo. Me levanté, el taburete cayendo con estrépito. Marcos, no es lo que piensas. Es amor. La palabra salió ronca, desafiante, y por un segundo vi sorpresa en sus ojos. Pero la ira volvió, más feroz. Amor. ¿Qué mierda de amor es esa? ¿La que te convierte en maricón? Papá se revolvería en la tumba. ¿Y mamá? Dios, si se entera, nos mata a todos. Jorge intentó intervenir, su voz grave suplicante: hermano, por favor. No es un pecado, es lo que siento. Javi me hace sentir vivo. Pero Marcos lo empujó, un gesto de rabia ciega. Cállate. Tú siempre has sido el raro, el que no sale con chicas, el que se queda en casa. ¿Pero esto? Traicionar mi confianza. La escena se volvió un caos, gritos rebotando en las vigas, platos volando al suelo, el vino derramándose como sangre. Yo me quedé paralizado, el shock convirtiendo mis venas en hielo. Ver a Marcos, mi ancla, transformado en un extraño lleno de veneno, era peor que cualquier rechazo. Eres mi mejor amigo, le espeté, lágrimas quemando mis mejillas. ¿Y así me pagas? Con odio. Él se giró hacia mí, el rostro contorsionado. Porque duele, Javi. Duele que me hayáis mentido, que hayáis convertido nuestra amistad en esto. Salid de mi vista. No quiero veros. Jorge me tomó del brazo, arrastrándome fuera, al porche donde la noche caía como un velo. Nos sentamos en los escalones, temblando, el frío del Cantábrico calando hasta los huesos. Lo siento, murmuró él, rodeándome con un brazo. Pero no había consuelo, el Vince había chocado contra nosotros como una ola gigante, dejándonos ahogados en la orilla. Esa noche no dormimos, hablamos en susurros de huir, de empezar de cero en Bilbao o Madrid, pero el peso de la familia, del pueblo, nos anclaba. Santander no perdona, sus raíces son profundas, y arrancarlas duele. Al amanecer, el silencio era ensordecedor. Marcos se había encerrado en su habitación, y la granja parecía un cadáver, el huerto marchito bajo el rocío, las vacas mugiendo inquietas. Jorge y yo intentamos recomponernos, pero el daño estaba hecho. Cada mirada entre nosotros ahora llevaba el estigma del secreto roto, y el rechazo de Marcos era un veneno que se filtraba en todo. Me sentía sucio, expuesto, como si el mundo entero supiera y juzgara. ¿Valió la pena?, me pregunté en silencio, mirando el valle donde el sol nacía indiferente. Los días siguientes fueron un purgatorio. Marcos nos evitaba, cocinando solo y saliendo a correr por los campos como un animal enjaulado. Sus silencios eran peores que los gritos, en ellos, oía el eco de su decepción. Intenté hablar con él una tarde, en el porche, con el mar lejano brillando como un espejismo. Marcos, por favor. Somos los mismos de siempre. Él me miró, los ojos enrojecidos. No, Javi. No lo sois. Habéis roto todo. Y se fue, dejándome con el vacío. Jorge, por su parte, se hundía en el trabajo, talaba leña hasta sangrar, arreglaba cercas con furia contenida. Tengo que irme, me dijo una noche, su voz ahogada. No puedo mirarlo a la cara sabiendo que lo he herido así. El DNA nos rompía por dentro. Yo soñaba con escenas de infancia, Marcos y yo robando manzanas en el mercado, riendo bajo la lluvia, y me despertaba llorando. Jorge confesó que su madre había llamado, oliendo el drama: algo pasa con Marcos, hijo. ¿Arréglalo? ¿Pero cómo arreglar lo irreparable? El turning point nos había llevado al fondo, el secreto expuesto no trajo libertad, sino cadenas más pesadas. Éramos prisioneros de nuestras emociones, Telit en la parálisis del rechazo. Y en esa parálisis, el dolor se volvía Nam, comíamos en silencio, dormíamos separados, el amor entre nosotros un fantasma que nos perseguía. Santander, con su belleza implacable, se convertía en cárcel, la granja, antes refugio, ahora testigo mudo de nuestra caída. El Telit se extendió como una niebla espesa sobre la granja, envolviéndonos en un limbo donde el tiempo se dilataba y contraía a voluntad.
Días se fundían en noches sin transiciones claras, el sol salía y se ponía sin que notáramos su paso, y el Cantábrico rugía a lo lejos como un recordatorio de que la vida continuaba, indiferente a nuestro naufragio. Jorge y yo nos movíamos como sombras, él en el taller improvisado, martillando metal hasta que las chispas iluminaban su rostro demacrado, yo en el porche, con un cuaderno abierto pero la página en blanco, las palabras huyendo como peces asustados. Marcos era el espectro entre nosotros, apareciendo para comer y desapareciendo a su habitación, su presencia un vacío que succionaba el oxígeno. El dolor era una bestia multifacética, agudo cuando recordaba su grito del asqueroso, sordo cuando imaginaba el chisme extendiéndose por liencres como reguero de pólvora. ¿Cuánto tardaría en llegar a mi familia? Mi madre, con sus misas y su fe inquebrantable, me desheredaría con una bendición falsa, mi hermana, casada y con hijos, me miraría con lástima disimulada. ¿Y Jorge? Su madre lo arrastraría a un cura para exorcizar lo que ella llamaría demonios. En las noches, cuando el silencio era total, me acurrucaba en la cama, el cuerpo añorando su calor, pero el miedo me mantenía alejado. No podemos tocar esto ahora, le dije cuando intentó acercarse una medianoche. Él asintió, los ojos hundidos. Lo sé. Somos veneno el uno para el otro. Pero el abismo nos llamaba. Una tarde, mientras el viento del norte azotaba los pinos, Marcos irrumpió en el establo donde Jorge soldaba una bisagra rota. Yo estaba allí, pasando herramientas, cuando su voz estalló. ¿Cuánto tiempo pensabais seguir mintiéndome? ¿Era un juego? Follaros a mis espaldas como animales. Jorge dejó caer la soldadora, el metal al rojo vivo chisporroteando en el suelo. No es eso, joder. Es real, Marcos. Lo que siento por Javi es más real que cualquier mierda que hayas conocido. Mi amigo se rió, una risa amarga que no le llegaba a los ojos. ¿Real? Claro. Como las fantasías de los pervertidos en las pelis. ¿Y yo qué? El cornudo de la amistad. Intenté mediar, pero Marcos me cortó. Tú cállate, Javi. Pensé que eras familia, no un traidor. La palabra traidor me atravesó, recordándome todas las veces que había callado por lealtad, HY sin mis verdades por su comodidad. Jorge dio un paso adelante, el pecho agitado. Si hay un traidor aquí, eres tú, hermano. Por juzgarnos sin entender. ¿Sabes lo que cuesta esconder esto? Vivir fingiendo. Marcos palideció, pero su rabia no cedió. ¿Por qué es malo? La Biblia lo dice, el pueblo lo dice. No sois normales. Y con eso, salió dando un portazo, dejando un silencio que vibraba como un cable tenso. Jorge se derrumbó contra la pared, deslizándose hasta el suelo polvoriento. Lo abracé por primera vez en días, su cuerpo temblando contra el mío. Duele tanto, sollozó, la voz muffled en mi hombro. Pensé que él, de todos, lo aceptaría. Yo lo mecí, lágrimas mías mezclándose con las suyas, el dolor compartido un bálsamo amargo. En ese momento, en el polvo y el olor a metal quemado, el muro se resquebrajó, el telit dio paso a una rabia sorda, una determinación de no dejar que nos destruyera. Pero aún no era el clímax, era la antesala, el momento en que el volcán rumorea antes de erupcionar. La tensión escaló con llamadas inevitables. La madre de Jorge telefoneó esa noche, su voz un torrente de acusaciones veladas. Marcos está destrozado, hijo. ¿Qué has hecho? Vuelve a casa y arregla esto con una chica decente. Él colgó, el teléfono volando contra la pared, y se volvió hacia mí con ojos salvajes. No vuelvo, mamá. No soy tu versión de normal. Pero el corte no fue limpio, el lazo familiar es un nudo gordiano. Yo, por mi parte, evité llamar a casa, sabiendo que el silencio era mi única armadura. El punto de quiebre llegó una semana después, bajo un cielo plomizo que amenazaba tormenta. Marcos nos confrontó en el comedor, con una botella de orujo medio vacía sobre la mesa. He hablado con el cura del pueblo, anunció, la voz espesa por el alcohol. Dice que podéis redimiros. Confesar, hacer penitencia. Hay terapias para ¿esto? Jorge rió, una risa hueca que me erizó la piel. ¿Terapias? ¿Para dejar de amar? ¿Para fingir que no existo? Marcos se inclinó, el aliento alcohólico invadiendo el espacio.
¿Exacto? Porque si no, os vais. No quiero maricones en mi familia. Esa fue la chispa. Jorge se levantó, derribando la silla. ¿Tu familia? ¿Y la mía? ¿La que construí solo, cuidando a mamá mientras tú volabas por el mundo? Yo me puse a su lado, el corazón desbocado. Marcos, detente. Esto no es sobre ti. Pero él nos miró con desprecio. Es sobre todos. Si seguís, os denuncio al pueblo. Que sepan que sois. La amenaza colgó como una guillotina, y en ese instante, el dolor se transformó, de Nama un fuego purificador. Jorge me tomó la mano, visiblemente, desafiante. Entonces, que sepan. Prefiero la verdad al veneno. Salimos al porche, el viento azotando nuestras caras, y allí, bajo las primeras gotas de lluvia, nos besamos. No suave, no tentativo, un beso feroz, reclamando lo nuestro ante el mundo. Marcos nos vio desde la puerta, su silueta recortada, y por un segundo vi grietas en su armadura, duda, tal vez arrepentimiento. Pero cerró la puerta, y el clic fue definitivo. El clímax no fue ruidoso, fue interno, una implosión. Esa noche, Jorge y yo empacamos, mochilas con lo esencial, el cuaderno de poemas, su caja de herramientas. Nos vamos, dijo él, la voz firme por primera vez en semanas. ¿A Bilbao, o donde sea? Pero juntos. Asentí, el terror mezclándose con euforia. Decirle a Marcos fue el acto final, lo encontramos en la cocina, solo con su botella. Nos vamos, anuncié. No por ti, sino por nosotros. Él levantó la vista, los ojos inyectados. Hacedlo. Pero no volváis. Habéis destruido todo. No discutimos, salimos bajo la lluvia torrencial, el coche chapoteando en la grava. El camino a Santander fue un borrón de luces y lágrimas, pero en el asiento del copiloto, la mano de Jorge en mi rodilla era ancla. Habíamos tocado fondo y emergido, no intactos, pero libres. El viaje a Bilbao fue un éxodo silencioso, las luces de los faros cortando la oscuridad como cuchillos. Mientras la lluvia martilleaba el techo del coche prestado, un viejo Renault de un vecino que no hizo preguntas. Jorge conducía con las mandíbulas apretadas, las venas del antebrazo destacando bajo la piel como ríos enfurecidos, y yo iba acurrucado contra la puerta, el cuerpo entumecido por el frío y el agotamiento. No hablamos mucho, las palabras se habían agotado en la granja, reemplazadas por un entendimiento tácito, como dos supervivientes que saben que el mero acto de respirar ya es victoria. Santander se desvanecía en el retrovisor, sus colinas envueltas en niebla, y con ellas se iba una parte de nosotros, la inocencia, la ilusión de normalidad. Pero en ese vacío, nacía algo nuevo, frágil como un brote en tierra árida. Llegamos a Bilbao al alba, el Nervión gris y perezoso reflejando los primeros rayos. Jorge tenía un contacto, un primo lejano que alquilaba un piso pequeño en Deusto, cerca de la ría, y nos instalamos allí con lo puesto, colchones en el suelo, una mesa improvisada de cajas, y el olor a humedad que prometía renovación. Los primeros días fueron un torbellino de logística, yo envié mi currículum a institutos locales, él buscó trabajo en talleres mecánicos del polígono industrial. Pero bajo la rutina, el uca o trao se desplegaba, el precio del corte, la curación lenta como una herida que supura antes de cerrar. Marcos no llamó. El silencio era su castigo, un muro que construía ladrillo a ladrillo. Intenté escribirle una vez, un mensaje largo sobre perdón y tiempo, pero lo borré antes de enviar. ¿Para qué? Su rechazo había sido claro, un eco de la sociedad que nos había moldeado, la Cantabria profunda, con sus crucifijos en las plazas y sus juicios velados. En cambio, la madre de Jorge fue el vendaval. Llamó al tercer día, su voz un lamento entre sollozos: «Hijo mío, vuelve. Marcos dice que estás perdido, que esa influencia te ha corrompido. Ven a casa, rezaremos juntos». Jorge, con el teléfono pegado a la oreja en la cocina diminuta, respondió con una calma que me sorprendió: «Mamá, no estoy perdido. Estoy encontrado. Ama a quien amas, pero no me pidas que finja». Colgó, y se hundió en una silla, la cabeza entre las manos. «Me ha maldecido», murmuró. «Dijo que Dios me castigará». El TRG de ellos era invisible pero palpable. Marcos, solo en la granja,
bebiendo para ahogar la culpa que empezaba a filtrarse, su madre, aferrada a sus rosarios, viviendo en la negación que envejece el alma. Nosotros lo sentíamos en las llamadas ignoradas, en los correos sin respuesta de mi familia. Hablaremos cuando vuelvas a Santander, Javier. Pero en ese dolor ajeno, hallábamos nuestra curación. Noches en el sofá raído, con vino barato y música de Vetusta Morla sonando baja, donde Jorge trazaba patrones en mi espalda con dedos gentiles. Lo siento por él, confesaba. Por todos. Yo lo besaba, lento, saboreando la libertad, pero no lo sientas por nosotros. La vida en Bilbao era cruda, gaigo como el acero de sus puentes. Yo conseguí clases particulares en un centro cívico, enseñando poesía a inmigrantes que, como yo, buscaban palabras para su exilio interior. Jorge entró en un taller de barcos en la ría, sus manos de nuevo manchadas de grasa, pero ahora con una sonrisa que no fingía. Caminábamos por el casco viejo los fines de semana, mano a mano en calles donde nadie parpadeaba. Bilbao, con su pulso cosmopolita, era un bálsamo. Hicimos amigos, un grupo de la uni que organizaba lecturas queer en un bar de Santuchu, donde recité fragmentos del poeta en Nueva York y Jorge, reacio al principio, compartió anécdotas de la granja que arrancaron risas. Pero la curación no era lineal, había recaídas. Una noche, después de una discusión tonta sobre dinero, el alquiler devorando nuestros sueldos, Jorge se encerró en el baño, y lo oí sollozar. A veces echo de menos a Marcos, admitió cuando salió, los ojos rojos. No el que nos juzgó, sino al hermano de antes. Lo abracé, recordándole que el tiempo no borra, pero transforma. Yo tenía mis demonios, sueños donde mi madre me rechazaba en la puerta de casa, o donde Santander nos tragaba de nuevo. Pero en los brazos de Jorge, encontraba anclaje. Nuestro amor, antes un secreto sofocante, ahora era aire, besos en la cocina al amanecer, risas compartidas cocinando tortilla con cebolla quemada, planes susurrados para un futuro sin cadenas. El clímax de nuestra nueva vida llegó sutilmente, en una carta. Marcos escribió, no llamó, no mensajeó, una carta en papel grueso, con membrete de la granja. La abrí temblando, Jorge a mi lado. He sido un idiota, empezaba. El cura me dijo que el odio es el verdadero pecado. Echo de menos a mi hermano, y a ti, Javi, como amigo. No os pido que volváis, pero... ¿podemos hablar? Lágrimas cayeron sobre el papel, Jorge lo leyó en voz alta, su voz quebrándose en la última línea, el amor no elige bando. Perdonadme. No fue redención total, había heridas que tardarían años, pero era un paso. Llamamos esa noche, voces tensas al principio, luego fluidas como el río que nos separaba. Venid cuando queráis, dijo Marcos al final. La granja es vuestra. No volvimos de inmediato, la curación requería raíces nuevas. Pero en esa llamada, sentimos el alivio, el TRGA de Marcos era el IHN. Un espejo que lo obligaba a mirarse. Mi familia, más lenta, envió un email, te queremos, hijo. Ven a comer. No era aceptación plena, pero era grieta en su armadura. Así, en Bilbao, empezamos a vivir no perfectos, no sin cicatrices, pero auténticos. Jorge sonreía al despertarse a mi lado, yo escribía poemas que no escondían, dedicados a él, a nosotros. El Uca o Trao era esto, no victoria rimbombante, sino la quietud de ser, de amar sin permiso. 6 meses después, el otoño pintaba Bilbao de ocres y rojos, las hojas crujiendo bajo nuestras botas en paseos por el monte Archanda, donde el skyline de la ciudad se extendía como un sueño industrial. La granja era un recuerdo lejano, no amargo sino matizado. Volvimos una vez, en noviembre, para una cena tentativa con Marcos y su madre. Él había adelgazado, surcos nuevos en la frente, pero su abrazo fue genuino, torpe como el de un niño arrepentido. Lo siento, de verdad, murmuró, y Jorge lo apretó fuerte, hermanos de nuevo, aunque con fronteras invisibles. Su madre nos miró con ojos cautos, sirviendo sopa de cocido sin comentarios, pero al despedirnos, susurró a Jorge, sé feliz, hijo. Eso es lo que tu padre querría. No era aprobación, pero era paz. Mi familia fue más ardua, mi madre rezó un Padre Nuestro antes de abrazarme en la puerta de su casa en Santander, el mar rugiendo de fondo como testigo. Dios es misericordioso, dijo, y aunque sus palabras olían a condescendencia,
El abrazo duró lo suficiente para que doliera menos. Mi hermana, práctica como siempre, me dio un libro de recetas veganas, para que comáis sano en esa ciudad, y un guiño que decía más que palabras. Santander ya no era cárcel, era pasado, un capítulo que nos había forjado. La vida se asentó en ritmos cotidianos, esos que curan sin fanfarria. Jorge y yo alquilamos un piso mejor en Indauchu, con balcón a la ría donde colgamos macetas de albahaca que perfumaban las mañanas. Él ascendió en el taller, supervisando reparaciones de ferries que surcaban el mar hacia puertos lejanos. Yo publiqué un poemario modesto, Sombras en la finca, que se vendió en ferias locales y ganó un premio menor de la Diputación. Las lecturas eran catarsis, versos sobre el beso en la lluvia, el rechazo como filo, el amor como raíz que rompe piedra. La gente aplaudía, algunos con lágrimas, y en sus rostros veía ecos de nosotros. Pero el deam no era de triunfo, era de quietud reflexiva. Una noche de diciembre, con la ciudad engalanada en luces navideñas, Jorge y yo subimos al funicular de la Archanda, el frío mordiendo nuestras mejillas. Arriba, con Bilbao a nuestros pies como un tapiz brillante, nos sentamos en un banco, guantes entrelazados. Míranos, dijo él, su aliento nublando el aire. De la granja al mundo. Asentí, el corazón pleno pero marcado. ¿Crees que valió el dolor?, pregunté, no por duda, sino por saborear la respuesta. Él sonrió, esa curva lenta que aún me desarmaba. Cada segundo. Porque sin él, no tendríamos esto. Bajamos caminando, el viento norteño llevando ecos de Santander, olas, risas pasadas, secretos rotos. En casa, preparamos cena, merluza en salsa verde, vino de Rioja para recordar sin nostalgia. Hicimos el amor despacio, cuerpos conocidos como mapas amados, y al amanecer, con su cabeza en mi pecho, pensé en el círculo, del descubrimiento inesperado en la granja al amor expuesto, del rechazo al perdón parcial. No todo se resuelve, Marcos aún tropieza en conversaciones, mi madre enciende velas por mi salvación, pero viven con su IHN, un precio que pagan en silencio. ¿Y nosotros, vivimos un? Sí, en los detalles, un café compartido antes del trabajo, un poema garabateado en una servilleta, una mano en la nuca en el metro abarrotado. El amor LGBT no es cuento de hadas, es lucha diaria, lógica en su crudeza, emociones desnudas como el Cantábrico en invierno. ¿Arriesgarías todo por un beso que sabe a libertad? Yo lo hice, y en las mañanas soleadas de Bilbao, con Jorge ronroneando a mi lado, sé que la respuesta es un sí rotundo, grabado en el alma como olas en la arena. Fin. ¿Y tú, lector? En el silencio de tu propia granja, sea cual sea, ¿guardarás el secreto o lo dejarás volar?